Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fof, mi torike on partageane law vidéo maximum haa o hewte e Mamadi. Miɗa anndi goy ɓe arde ɓe gento. Jamaa Lagine, mi torike on, mi jeeji on. Wata on accu haa bone on hewta si heɓɓinana ɗon bone on. En sanni Mamadi Doumbouya mawba o yalti sarire. En fof meɗen sikkuno Mamadi Doumbouya ko neɗɗo feewuɗo, ko neɗɗo kelluɗo. En fof meɗen en sikkuno Doumbouya ko neɗɗo arɗo waɗugol Guinée neene gooto, baaba gooto. Hannde en yii l'injustice wonɗo yaade e hoore ɓiɓɓe leydi. En yii crise ji ɗin, manque d'essence, golle alaa, leydi no yoori ngen, hiɓe jogiti jawle ɗen fof ka banque. Si on sikkii ɗo, on waaway pinude Guinée, alors que ɗon anndi laamu ngun ko on ciwlori ɗum ko pinka 5 septembre 2021, on respectaali charte mo ƴettuɗon hay e gooto e maɓɓe. Kala ko imposano ɗon jamaa 5 septembre, hay e huunde on respectaali. Hannde ɗon faala ɗo confisquegol pouvoir on, sikkon jamaa on kadi iwtora e ɓaawo mooɗon, mi wowlana on ɗo hannde, hara mi suuɗaali on. Parce que on sikkude ko sama kala fodde e image jokki wowlangol on ɗo. Gila ɗo nattiri yeeso, wallahi on hiire gite mooɗon nen. Jamaa on fof mi tori ko mi jeeji on. Fewndo ko carburant ji ɗin sattude, o yii CNRD no yaade haa Kankan waɗugol e campagne. Labe, Sigi, ɓe yaade waɗugol campagne. Ɓe addani on ɗo permis ji yeeteɗi 800 000, c'est-à-dire kamɓe sariya on ko rew e hoore jamaa wata rew e hoore maɓɓe. Sariya si gollitiraama ka leydi men, Mamadi Doumbouya walata ka palais. Si sariya gollitiraama nde, Mamadi Doumbouya o walata ka palais. Mais Mamadi Doumbouya, a annday a janfike jamaa on fof. A annday a memi ka a duwano ka memude. A annday a waɗi ko a duwa ka waɗde. Hannde darinooɓe ɓen empêche Dadis Camara fii wonugol makko candidat à l'époque. Hannde ko ɓen woni wonde directeur de campagne fii Mamadi Doumbouya. Si a wowli ngol konngol, jamaa on sikka ko sama kala wowla. Alors que non gooto ɓuraa goɗɗo wonde Guinée ka leydi men. Fop ko huunde wootere. Ndi leydi ko en fop kafi ndi leydi. Mamadi, a annday a janfike Guinée on. A huɗike yeeso Guinée fop. Tu dis que ni toi, ni aucun membre du Comité national de rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections à venir. Si a respectaali parole maaɗa on, parce que miɗa anndi ni fewndo ka fewnde ɗo, wonaali trop tard fii a respecte parole maaɗa on. Sa sikki ɗo a pine Guinée jooɗoɗa, a sikki ko fenaande, a sikki ko marsata, ko fenaande jokkuɗon ɗon, on fof mooɗon. Mi wulata hay e gooto e mooɗon. Kala mantina, mi torike Allah, kala hay si ko neene gooto an, wonɗo sutende hannde Mamadi Doumbouya, fii yo confisque pouvoir on, mi torike ma Allah, ñande nangata Mamadi, nanguduɓe ko tawata gooto e maɓɓe kala sifoto, ɓe nange, ɓe waɗa on respect, no jawle bonnaɗe ɗe fof no ɗe hettora. On sikki laawike, laawaaki, qui va rester éternellement au pouvoir? Personne. On annday non ko mi woni on ko wolande, si Allahu lano jaɓi. O ari avec des bonnes intentions. O ari fii réconciliogol Guinée. O wi'i, plus personne ne doit mourir pour rien. Les Guinéens ne doivent plus mourir pour la politique parce que nous avons mis la politique en devant et oublié ce que nous sommes. Il dit il va travailler avec tous les partenaires, bi et multilatéraux, aussi rassure le respect des engagements vis-à-vis des organisations internationales. O inni le Guinéen respecte sa parole. Le Guinéen respecte sa parole. C'est ça la dignité. Il dit encore l'harmonie entre le dire et faire. Il dit, qu'est-ce qu'il disait? Il dit, je revendique que si le peuple est écrasé par ses élites, il revient à l'armée, il rend le peuple sa liberté. Car nous venons tous le peuple guinéen. Nos anciens qui sont morts pourront être fiers de nous. C'est la parole de Mamadi Doumbouya du 5 septembre 2021. Alors que non, pour votre information, mi wowlanon ɗo hannde, kippe na vacuyo, gila ɗo nattiri yeeso, on annday ko jokkuɗon kon, on annday ko wonɗon ko waɗde, si tawi no moƴƴi ma si no moƴƴi, si no boni. On faami ka, haray kono jamaa on fof, so yi hannde Mamadi Doumbouya no yawaade président Aliou Ba, hino yawaade président Cellou Dalein. Ko toppandi ma on, ɓe alaa, c'est-à-dire, o anndaa leydi ndin, o anndaa Lagine no jooɗora. O ƴetti yimɓe annduɓe ɓen seeɗa fii Lagine, o hikkini ɓe takko maɓɓe. Alors que non, so sikki ɗo, on waaway jooɗaade ɗo hoore leydi ndin. Ene, jamaa, mi lanndo on huunde wootere. Onon ɗo sikkuɗo ngo jippiro ɗo ngo wata daraade. Onon ɓe wulɓe ɗo, sikkuɓe ɓen jippiro ngo, ngo haani daraade ɗo. Hay huunde, gila ɗo nattiri yeeso, mi wowla non carrément. Jippiro meɗen ngo, annde huunde wootere. Ƴetten ngo e sérieux. Fewndo ka fewndo non non. Tampere ko ɓiɓɓe leydi won kon feƴƴinde fof. Hannde ko en responsable muɗum. Parce que sen jonindiraano juuɗe meɗen nen, sen jonindirno juuɗe meɗen nen, hannde hannaa ɗo fewndonde. À très bientôt. Fodde hay ma. Haray ko ɗum mi mari ko mi yeeto Mamadi. Mamadi yo waɗu beaucoup, beaucoup attention. Yo waɗu beaucoup, beaucoup attention. So sikki ɗo o confisque pouvoir, o wawata marche. So sikki o raɗo to leader ɓe ɓen, o lato opposant ɓe ɓen, o sikka ɗo kanko, o peuple on wawa susenade e makko, o sikki ko marsata. À très bientôt. Fodde hay ma Diallo.